Good evening, good afternoon, good morning, good night. Depend on where you are watching me from. I greet everyone according to your time. Happy Christmas in advance to you all. Compliment of the season. My name na Eagles Light TV with Sister Joy. Na news wey be say dey waka for everywhere, na I dey talk for here. So my subscribers, my loved ones, people that have supported this channel, may God bless you all. Before the end of this year, all your heart desire shall be granted unto you. And if you dey hear some noise, na my son, na him dey sleep. So another matter wey be say still dey news, dey internet, dey everywhere since 3 days. So na say my God still carry am come out today wey be say I take get chance. Na about this Nnamdi Kanu, wey be say Nnamdi Kanu na know am na from Igbo, wey be say when things come dey happen for him own state, e no come like am. E come say make dem divide the country, but Buhari no gree make dem divide the country. So e come see say katakata, wuruwuru, kilikili come dey everywhere for him own state. Na him come come out come talk say this kind thing e no good. So he need to defend him land, because now remember this Kanu, Nnamdi, when dem dey find am one time like that, so the man escape for his dear life. So dem dey find am, dem say because na him hold Igbo land gidigba. When e be say anything wey dey happen, wey dem want to shit Igbo, na him dey come out, come dey open their yansh, na him dey come dey find am. But that by the grace of God, the man come escape, he come enter Israel. So nobody come know where he come dey now when dey recruit people, he dey recruit people to defend him land. Una understand? He dey recruit people to defend the land. Say because wetin come dey happen for your own land, e no come good. As e be say, dem no come even secure the country. So he need to secure him own land, because different bad news na him dey hear for him own land. So na so e come be o, na the man come organize, he come organize and recruit some soldiers. No, not be so, some soldier. I don't really know whether they be soldier or police. I don't know, but he never give them the name wey dem be. So now come dey see am, wetin make me come dey share this video be say, and wetin come make me come out come dey talk am be say, I come see am wey some people dey talk say, who give am the authority? Because it's like Buhari now come dey say because the country never share, e never share. So why you go come and go dey recruit people on their behalf? Yeah, and some people say e do am well, some no, some say e no still do am well. But for my own knowledge and as I dey look am, me I believe say Nnamdi Kanu, e really do am well. Yes, because e dey defend him own land. As e be say the governor wey we come get, dem no fit defend the land, dem no fit secure the country. So everybody need to defend him land in any way wey be say you fit take defend your land. Make bloodshed no come dey share for the land again. So now they say they defend am, so make e come answer some query, because these people wey be say e come recruit now, no be governor, no be president, no be they come put them for there. So now e come do am, organize them by themselves. So I go even leave the video for you, una watch am. For me, I believe say e good, because if things come too much for your country or for your area or for your zone or for your community where you dey, anything wey be say you fit secure am, anything wey be say you fit take fight am, you go do am. So na Nnamdi Kanu, na him do so wey be say they say they dey find am. So e really do am well, my sisters and my brothers, e do am well. You wey dey watch this my video, if anything dey to defend your land, if this kind thing dey happen, do am. Provided make e be good thing. And people come dey still dey ask some question, dey talk say whether Nnamdi Kanu, e wan come open office, abi e wan come be like say na police station, abi na soldier barrack. How e wan take recruit these people? Because they say they see them for inside bush, they dey waka for inside bush. Na inside bush na they want for go dey find Fulani herdsmen, abi na inside bush na they want for secure their people. So na the question wey be say people come dey ask, na be that say they wan really know whether e wan build office for them. Una understand? Or e get where e wan put them, wey be say which name e wan even give them. Na the question wey be say people come dey ask, na be that one. So abeg, if una watch this video, una go leave una comments, una go leave am there. Wetin una still think about this Nnamdi Kanu suggestion about wetin he do so, whether e no good or e good. But for me, I believe say e good, because na wetin you take secure your country, na you go do, make your country or your land or your community make secure. So thank you guys for watching. I will leave the video for here. Share my video, subscribe and like. God will bless you as you do that. I will see you other time. when I upload new video. Bye. I want to use this opportunity to welcome our great leader, the leader of Eastern Security, in the person of Mazi Nnamdi Kanu Ohamadike. December 2020, 10,111 days, 4 months on parade. Akwamu Makibono. Mfrɛ mi do ta kpɔsɔn sɛn. Ka frɛ fut. Idon mi koto Eastern Region. Eastern Region mi. Ibibio mɔ mi. Annang mɔ mi. Oron mɔ mi. Efik mɔ mi. Igbo mɔ mi. Ijaw mɔ mi. Ikwerre mɔ mi. Ogoni mɔ mi. Afrɛ fut idon si. In his own dialect. Officer Mara, you are welcome. The commander of Bayelsa State. Thank you. Eyes up. Eyes up. Eyes up. Zok mui mi ok mofa. Onua. Mi oyo ri bo mi baro rere. Eastern Region bo. Tuwon bo. Bayelsa bo. Mi oyo ri mo gumi. Wan Eastern Region yongu. Wan bo sem bo di gine me ne paga bo mini. Komo toru di gamo. Kiri ya no gumi kiri mi, ya no gumi kiri ni mi, kiri mi ya no gumi kiri ni mi wurume. So mene wa paga bo. Mege ọjọọ me dọwọ dọwọ ha ohe. Aba de hujakide. Tolu. Ye nene nene cho kete ache. Echi Igbo, echi Igala, echi Benue, echi Tiv, ochaka wa de, jeme ngini. Tolu Eastern Region agwa juja hunde. Ge ọjọọ amamaye mene turu mi tolu emgide igbe. O ne neke lolu unyo jaun. O ne neke chendu enyi okon tode amela tode amone kama ma ngbok ma jada kon. Mege ọjọọ ka juja kide okete kpedo kate kwengine alo. Ochaka wa ka ko dama. Apo egwa lu ma chaka kide. Ochaka. I want us to give three boza to our great leader. I want to go. Oza! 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 I want to hear more of it to our great leader because it's not easy to gather this great army. I say, let us give him another three great boza. More of it. Let's